Aloha hou nō kākou. E hoʻomau ana nō au i ka heluhelu ʻana i kēia moʻolelo o Kūʻaiāliʻi. So I'm just gonna jump right in there. A ma hope o ka ke ala hou ʻana mai nō o mea ʻo Kaʻūmalumalu, eia kāna, kāna, kāna nīnau mua. Eia lā, eia lā au i hea? Ua pane ʻia akula. Eia nō ʻoe i loko o koʻu, koʻu hale maʻamau. Ka lohe ʻana, o ia lohe ʻana o Kaʻūmalumalu i kēia mau ʻōlelo, ua pūʻoho aʻela ʻo ia i luna. ʻOiai ka leo ʻikuwā o nā makaʻāinana e olo ana ka pihe no ko lākou aliʻi wahine. No No ka mea, ʻakahi nō lākou a ʻike hou iā ia. A nīnau hou aʻela ʻo ia i kēia nīnau, Na wai lā au i hoʻopakele mai nei mai ka pōʻino i loaʻa iaʻu ma kuʻu alahele i hele mai nei no ke kiʻi ʻana mai i kuʻu keiki muli? ʻAʻohe naʻe he mea hoʻokahi o lākou i pane aku no kēia nīnau a Kaʻūmalumalu. No ka mea, ʻaʻole nō he poʻe i lohe no kēia pilikia. No ka mea, ʻaʻole nō he poʻe i lohe no kēia pilikia i loaʻa iā ia, a me ka mea nāna a me ka mea nāna ʻo ia i hoʻopakele, akā, ʻo kona mau mākua me kāna keiki a me nā hoi a me nā hoi waʻa wale nō ka poʻe i hoʻomaopopo ia mau pilikia. A ʻo ia nō ke kumu o kēia pane ʻole ʻole ʻia ʻana o kāna nīnau. Hmm, paʻakikī ka helu, helu ʻana i kēia mau huaʻōlelo. Hmm. No laila, oh, just, uh, wehewehe hou, nīnau ʻia, e ʻo wai kai, ʻo wai, na wai i hoʻopakele No, na wai ʻo ia i hoʻopakele, ʻeā, kēlā nīnau, a kēlā pōʻino i loaʻa iā ia. ʻAʻohe poʻe pane. ʻOiai ʻo, ʻo nā mea wale nō i maopopo, ʻo ia nō kāna ke, ke keiki, ʻo Kūʻaiāliʻi hoʻi, nā mākua, a me nā hoi waʻa, ʻeā, ʻo ia wale nō. I ka pau ʻana o kā lākou uē ʻana, ua hoʻolale ʻia maila nā meaʻai o kēlā a me kēia ʻano. ʻAi ihola ke aliʻi wahine a māʻona, a pēlā nō hoʻi me kona mau hoi waʻa, kona mau hoa alo This is pōʻino, but ʻaʻole paha pololei kēnā. Kona mau alo ponoʻī? Nā, ʻaʻole nō. ʻAʻole maopopo iaʻu. A hoʻi ʻo ia lā, ʻo ia lā. I ia wā, i huli mai ai ʻo ia a hōʻike aʻela i ka moʻolelo o kona holo ʻana, kona holo ʻana mai a me ka paʻa ʻia ʻana ona i ka hopu ʻia e kēia poʻe kānaka. Kēia, he, he mau poʻe a kēia poʻe kānaka, a e lilo ʻo ia i wahine na Kalama. Ka nui o kona makaʻu a me ka hōʻole mau ʻana, a me ka hōʻole mau ʻana aku nō hoʻi i kāna koi e like me kā kākou i ʻike aʻe nei ma luna. Ke ʻano o kāna huakaʻi i holo mai nei, ke ʻano o kāna huakaʻi i holo mai nei no ke kiʻi ʻana mai i kāna keiki muli loa, e holo pū me ia, e holo pū me ia no kona kala mai. Hoʻi hou nō, ʻoiai ua loaʻa iaʻu kahi mea kikokiko a ma koʻu kelepona, ua pūʻiwa. A hōʻike ana nō ka nui o kona makaʻu me ka hōʻole, hōʻole mau ʻana aku nō hoʻi i kāna koi e like me kā kākou, kā kākou ʻike aʻe nei ma luna, ke ʻano o kona huakaʻi i holo mai nei no ke kiʻi ʻana mai i kāna keiki muli loa. E holo pū me ia no kona e hui pū ai me kāna mau keiki, kāna mau keiki mua e ʻike ʻia, e ʻike iā lākou iho. Hmm. ʻike ʻia ʻo Kaʻūmalumalu e lākou e hui pū ai me kāna mau keiki mua e ʻike ʻia lākou iho. Oh, so, lākou as in nā keiki mua e ʻike ʻia lākou iho e mea e kūʻai aliʻi. A no laila, a no kēia mau ʻōlelo hoʻākāka a Kaʻūmalumalu, aia kona mau mākua ke hoʻolono mai nei, oh, ke hoʻolono nei me ka akahele a me, me ka pan, pane leo ʻole aku. A nīnau hou maila ʻo Kaʻūmalumalu i nā mākua, E Pāpā a me Māmā, ʻo wai ka ikaika nui nāna i hoʻopakele mai nei iaʻu mai kēlā kupu ʻino mai aʻu i makaʻu ai a kau hoʻi ka weliweli, oh, kau hoʻi ka weli, maliʻa paha o ʻike ʻolua? No kēia nīnau, no kēia nīnau hou a Kaʻūmalumalu i nā mākua ona, ua ea aʻela ke poʻo a Pua i luna a pane maila ke kaikamahine me nā waimaka e holo ana ma kona mau papalina. E kuʻu luhi, ʻo nā leo heu ʻole o māua ʻo ou mau mākua, nani ia ua nīnau maila ʻoe i kou mea nāna ʻoe i hoʻopakele mai kēlā kupu ʻino mai. I hoʻopakele mai kēlā kupu ʻino mai. I haʻi aku au iā ʻoe, ʻo kou keiki nō ia a ʻolua i ʻōlelo ai e kilo i ka moana, o ʻālina auaneʻi āu mau keiki mua, a mai koi mau ʻōlelo a ʻolua, inā ʻaʻole wau i kiʻi mai, inā ʻaʻole wau i kiʻi aku i kou keiki a hānai me ke kunukunu ʻole, ua hana ʻia, hānai ʻia e māua me ka puʻu ʻole, ua nui, ua, ua nui, ua anana, ua loa, a ua ikaika, a ʻo ia ke keiki uʻi nāna i hoʻohaʻahaʻa i ka uʻi a me ka nani o āu mau keiki mua. ʻO lākou a pau ko lākou nani a me ka uʻi e kaulana mai nei a ʻolua e hoʻopuni. ʻO lākou a pau ko lākou nani a me ka uʻi e kaulana mai nei a ʻolua hoʻi e hoʻopunahele mai nei. He pale wāwae ia no kuʻu moʻopuna. Hoihoi kēnā ʻano ʻōlelo ʻeā? ʻIke ʻia nō kēlā ma mua, pale wā, mea pale wāwae ia. A keiki muli loa hoʻi au. A keiki muli hoʻi au, āu hoʻi i kiʻi mai nei. ʻAʻole au e ʻai koke aku i kēia koe ao no ka mo no kā māua moʻopuna. Aia nō iā ia ka ʻae o kona hele a me ka ʻole, a me ka ʻae ʻole. Nāu nō ia e hōʻike i kou manaʻo iā ia, a eia kekahi, e lilo ana ka uʻi o kēia mau, e lilo ana ka uʻi o kēia keiki āu i mea hoʻo, hōʻehaʻeha aku i kona mau hoa, i kona mau hānau mua, a maliʻa o ulu mai kekahi Mau manaʻo, I don't know, ʻōhuhu? Hard paʻakikī ka ka ʻike ʻana no kaʻu moʻopuna a lilo i kumu pāʻoniʻoni no lākou. A no laila, he mau huaʻōlelo nō maopopo ʻole iaʻu, ʻeā, ʻālina, ua huli wau kēnā, he mau mea ʻālina. ʻAe ka mea hoihoi, ʻeā, ka ʻike ʻana nā huaʻōlelo hou, pehea e lolo ai kekahi mau mea. A mea mea mea, kona mau papalina, mea hoʻopake, e maneʻi. Manaʻo ʻo ia, a I haʻi aku au iā ʻoe, ʻo kou keiki nō ia a ʻolua i ʻōlelo ai e kilo i ka moana o ʻālina auaneʻi āu mau keiki, ʻeā? Kēnā ʻōlelo e ʻeā, ʻeā nō ia ʻālina, ʻālina, e, ʻālina kāna mau keiki mua. ʻO ke kumu ke kiloi ʻana i loko o ka moana. Mea hou, e, A hānai me ke kunukunu ʻole. Yeah, maopopo anei iā ʻoukou kunukunu? ʻAʻole maopopo iaʻu. Let me read up. I gotta go look it up. Oh no, kunukunu, grumble. E, so hānai ʻia me ke kunukunu ʻole. Hmm. I think this is hānai ʻia e māua me ka puʻu ʻole. A maopopo iaʻu kēlā ʻano hana ʻōlelo puʻu. Yeah. Hānai ʻia me ka puʻu ʻole. Oh, bruh. Choke meanings for puʻu. Mm, blah, blah, blah. But must be this kind puʻu. Uh, ma kai ʻano puʻu he pilikia, yeah? E manei. E, ai puʻu a ke. Kai mea he ʻano pilikia no. Hānai ʻia me ka puʻu ʻole, ua nui anana. Hoihoi ka ʻike ʻia ʻana ua anana. Is there another meaning for anana? Hmm. ʻAʻole pa. So, me kēlā nō kona nui. ʻAʻole, yeah. He anana, ua just big. Ua loa, ua loa. Ikaika. Aku i mea mea mea, mea mea mea. Yeah, like me kaʻu i, i hoʻomāhiki a wewe ai, hoihoi kēia ʻano ʻōlelo ʻana, he mea ʻole ia, he pale wāwae ia. Me kēlā ʻano, yeah, hoihoi. Pale wāwae ia. Oh, getting kind of long on this one. It's already 11 minutes. Uh, kala mai. Uh, ʻoi, ʻaʻole nō nui loa nā mea hou e wewe ai. A e huli ai e hōʻike ai mea pāʻoniʻoni ʻo ia ka mea mea hope maopopo ʻole iaʻu. Pāʻoniʻoni. Pāonioni. Right up a pāoni. Not helpful. Disagreement. E, he pāoni. E, i kumu pāonioni. No lākou. Hoi, ʻōlelo hou nō kēlā. Anyway, ʻo ia wale nō no kēia lā. Mahalo nui no ka hoʻolohe ʻana mai.